Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na matavuvale levu vaKarisito, ni sa dau nanamaki ka dau sema tiko mai ena noda gauna vakamacawa oqo. Ka levu na marau, ka levu na doka na nomuni vakaio tiko meda dau mai sota ena vatavata oqo. Vinaka saka vakalevu. Ni bula na taci keitou, o ni sa vakaitikotiko ena taudaku kei Viti, o ni lai lako beka vakavuli, se o ni lai qaravi itavi ga kina. Se so tale ga o ni sa digitaka mo ni lai vakatikotiko tudei kina, keitou kidavaki kemuni tiko yani ena loloma ni noda Turaga. Vei kemuni na dau ni veiqaravi ena tabana ni matanitu, na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na noda veitikotiko vakaturaga ena yasana e 14. Vinaka saka vakalevu na dau taura na gauna mo ni dau sema tiko mai. Kemuni na qai dau sarasara tiko beka vakamalua ena talevoni, ena Facebook, se na YouTube, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na sema tiko ga mai ena channel 8, ena noda walesi, e? Walesi. Walesi, ni sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Ke so e tauvimate tiko na tiki ni gauna oqo, keitou masu tiko me na veivuke na Kalou ena noda veitalanoa, me na sotavi tiko na vakacegu, mamada tale, rawa na bula ka me tomani tale na itavi. Vakadua tale, ni sa bula vinaka. Drau sa kidavaki tale ga na turaga. Vinaka vakalevu sara na kena vakaiotaki tiko me rawa ni toboci mai tomana ena lesoni va ena loma ni macawa oqo. Drau sa bula vinaka. Kidavaki tale tiko ga na matavuvale. Ni sa kidavaki tale tiko ga na o kemudou na lewe ni vatavata oqo, na veivanua dou sa dui qaravi tai voli kina. Mai Nauru beka Master Lui, mai Alasiasa, mai Papua New Guinea, na turaga Roko, o Josefa, se vanua cava o ni tiko kina. Dou sa bula vinaka. Talatala Lepani tale ga na vanua tiko kina. Kemuni kece na sa dou mai vakaitavi, keitou kidavaki kemuni tiko yani ena loloma ni noda Turaga. Sa na dua mada na noda masu ni bera ni da dolava na iulutaga vinaka eda na veitalanoa tiko kina, na veimatanitu ena kena imatai ni vidavida, se imatai ni veitalanoa eda na veitalanoa tiko kina. Sa na kerea talatala, so kerekere me sa dua na nodatou masu me bera ni toso na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu, sa kerea me dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki saka tiko ga na yacamuni. Ni yaco saka tiko na nomuni lewa ena neimami bula, me rawa ni keimami mai vuli tale ena dua na ulutaga oqo. Keimami sureta na nomuni Yalo Tabu me neimami qasenivuli, me liutaki keimami, me vakararamataki keimami na Kalou ena dina ni nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu, keimami sa tacake ena vakarokoroko ena vuku ni yaca i Jisu, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu ra veiwekani, macawa sa oti eda veitalanoataka tu kina na ka ni matavuvale, na bibi ni matavuvale ena nona rai na Kalou ka vagataki tiko kina na iyaloyalo ni matavuvale, na nodrau vauci vata e dua na turaga kei na dua na marama me vakatokai me dua na vuvale. Tiko kina veimositi, tiko kina na veilomani, tiko kina na veiciqomi, ena gauna dau yaco kina na leqa. Ka tiko tale ga kina na veivosovosoti, na vosota vakadede. Era kece keda veitalanoataka tiko na macawa sa oti, me vaka da dau raica, na sega ni dau dreke vinaka tu ga na bula ni matavuvale. So na gauna na sokota so na wasawasa voravora, na cagi tokavuki, e? Rawa beka ni so na tsunami, yaco na matavuvale, veicalati beka na veivosaki, ia me vaka na iyaloyalo ni Kalou eda raica tiko na mavu lesoni macawa sa oti. Vosota se baci vosota ena nona vakamuri keda tiko vakamalua. Emeni. Ena loma ni veimatavuvale ya, sa da na dewa mai na ulutaga na macawa oqo na veimatanitu. Ena kena imatai ni vidavida ni lesoni macawa mai oqo, ena qai tarai tiko kina na ikarua ni vidavida. Se wasewase beka kemuni vinakata eso. Veitalanoa oqo sa da na raica tiko kina na vakanananu ni veimatanitu, ka ra sa tiko kina o ira era a buli me ra veiucui vata kei na Kalou. Me baleta, vaka ga ni sa na noda bula na tamata, sa da lako tani tiko mai vua na Kalou. Sa tekivu me gole tani na noda loloma, da sa lako tani mai na loloma taumada ya. Sa da vosota, murimuri lomada, ka cakava na ka me vakabau ga se na ka ga e vinaka vei keda. Sa lai tarai cake tale ga kina, kemudrau na veiwekani, eso na matanitu me ra sa dui vosota, murimuri lomadra, ka cakava na ka e vaka ga na ka e donu ga vua. Nikua rau sa na vakamacala tiko na turaga, de vinaka me tou wilika mada na usutu na nodatou veitalanoa ena tiki ni gauna oqo, Taniela wase 7 ena tikina e 14. Dou sa raica? Taniela wase 7 tikina e 14. Taniela wase 7 tikina e 14, kaya tiko vei keda, a sa soli vua na yalewa kei na vakarokoroko kei na matanitu, me ra qaravi koya ko ira na tamata kece ga, kei na veivanua kei na dui vosavosa. A nona lewa na lewa sa sega ni mudu, ena sega ni takali, kei na nona matanitu ena sega ni vakarusai. Emeni. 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 Ke ya na vanua ena naulu tiko na noda veitalanoa, na vakasama se vanua cava eda naulu kina, na Kalou sega ni se bau veisau. Dei tiko ga koya ka se dei tiko ga na nona sasaga me tekivu mai na imatai ni gauna sa cemuri kina na tamata me biuta na were o Iteni, me sa lako na taudaku ni were. E se sasaga tiko ga na Kalou oqo me kauti keda lesu tale mai, se me vakalesuya tale, vosota, na tamata ki na draki ni bula e a bula tiko mai kina ni bera ni valavala ca. E ya na ka e rawa ni cakava duadua ga na Kalou, ka ra na kune kalougata vakacegu kina o ira era dinati koya me ra semati ira tiko ga vua. Ia, tou vakaraica mada na iyaloyalo ni noda siro sobu tiko na bula ni tamata kei na nona sasaga tiko na Kalou me vakalesuya mai na bula ni tamata. Vinaka vakalevu qasenivuli. Da raica tiko na lesoni ni macawa oqo, e kauti kedatou lesu tale tiko ena macawa sa oti, noda tara tiko mai na yavu, e. Vakabauta na yavu ni noda bula na tamata na matavuvale. Ena macawa oqo da sa mai raica na kena tauyavu na matanitu. Na tauyavu na matanitu era tauyavu tiko ena bula ni tamata, tauyavu tiko ena matavuvale. Ni da raica na iVola Tabu ena Vakatekivu na wase 10. Vakatekivu na wase 10, tikina e 1, e vakaraitaka tiko vei keda, me yacova na tikina e 12, na italanoa oqo. Sa vaka oqo na veimataqali ni luvei Noa, ko Semi, ko Ame, kei Jefeca, ka sa sucu na luvedratou tagane ni sa oti na waluvu. A luvei Jefeca ko Komera, kei Mekoki, kei Metai, kei Javana, kei Tupali, kei Meseki, kei Tairasa. Ia na luvei Komera ko Esikenasa, kei Rifaca, kei Tokama. Ia na luvei Javana ko Ilaisa, kei Tasisi, kei Katimi, kei Totinimi. Sa votai vei iratou oqo na nodra veiyanuyanu na veimatanitu ena nodra veivanua, a tamata yadua me vaka na nodra dui vosavosa, ka vaka na nodra veimataqali ena nodra veimatanitu. Ia na luvei Ame ko Kusa, kei Misiraimi, kei Futi, kei Kenani. Ia na luvei Kusa ko Sepa, kei Avila, kei Sapita, kei Reama, kei Sepiteka. Ia na luvei Reama ko Sepa kei Titana. A sa sucu ko Nimiroti na luvei Kusa. Sa vakatekivu ko koya me tamata kaukauwa e vuravura. Sa yaco ko koya me tamata gugumatua ena mata i Jiova, ena dau vakasasa manumanu e yavaiva. O koya oqo sa dau kainaki kina, sa vakataki Nimiroti ko koya na tamata gugumatua ena mata i Jiova, ena dau vakasasa manumanu e yavaiva. Ena itekivu ni nona matanitu ko Pepeli, kei Reki, kei Akata, kei Kaline, ena vanua ko Saina. Sa lako tani yani ko koya mai na vanua ko ya ki Asiria. A sa tara na koro ko Ninive, kei na koro ko Riopoci, kei Kela, kei Risini, ena macawa i Ninive kei Kela, ko ya na koro levu. Na ka ni da raica tiko ke, qasenivuli, na gauna e a tauyavu kina na veimatanitu se na veimatatamata ena vuravura. Da kau tiko mai na italanoa oqo na gauna e oti kina na waluvu. Eda raica na kena mai wasewasei na vanua, sa tekivu tale ga me ra sa toso na tamata. Sa toso ka sa lai tauyavu kina na veivanua eso kei na veikoro lelevu eso. Ia, e dua na tamata e a basika tiko na yacana ena italanoa oqo, sai koya o Nimiroti. E tukuna vei keda ni levu na veikoro lelevu e a basika Ena ni oti na waluvu, e a basika tiko mai ena ligana na turaga oqo. Dua vei ira eda raica tiko ya o Ninive. Ka levu tale na veikoro eda wilika tiko ya na vanua e a tauyavutaka na turaga oqo. Eda raica tiko mai kina, eda raica tiko na noda lesoni. Eda raica tiko kina na nona liga kaukauwa na turaga oqo. Na nona sasaga o koya me vakadeitaka na bula ni tamata. Ia, ni da raica tiko na iyaloyalo eda lako curuma tiko mai, me vaka eda tara tiko mai na macawa sa oti na bula ni matavuvale. Eda raica, e semati tiko ga mai ena vakanananu ya. Sa basika na ivalavala ca, sa vakaraitaka tiko qasenivuli. Sa wasea kina na tamata, sa mai tawasea kina na ivalavala ca na tamata vata kei na Kalou. Ia dina ni sa mai bale na tamata, ia eda raica na Kalou e se gagadre tu ga ena bula ni tamata. Ka sega ni cagutu kina na isema oya, na nona vinakata na Kalou me semati koya tu ga vata kei na tamata. Ena vuna era basika tu kina eso na nona tamata na Kalou. Ena gauna dredre oqo, me ra vakadeitaka, nona vinakata na Kalou me ra vakadeitaki tu ga na bula ni veiwekani na tamata vata kei na Kalou. Ia da sa raica ena iyaloyalo oqo, dua na ka sa cavuikalawa kina na tamata. Na tamata, sa nanuma na tamata ni o koya sa rawa ni bula ga vakataki koya. Boletaki na nona kaukauwa. Eda raica tiko ena iyaloyalo oqo na kena sa mai tauyavu na veikoro lelevu oqo, tauyavu tiko. Me vaka ga na vale levu o Pepeli. Eda na qai veitalanoa tiko yani kina. Eda raica na vanua sa mai wasea kina na tamata na Kalou ena vuku ni veika era rawa ni cakava. Ni ra dua vata ga, sa qai vakasesea na vosa na Kalou me rawa kina ni vakadaroya na kena susugi cake na bula ya, na bula ni noda boletaki keda na tamata. Boletaka na noda kaukauwa, na noda kila ka, na ka eda rawata. Au vakabauta vei kemudrau na noqu itokani, ia na vanua e dabe tu kina na noda vakanananu ena imatai ni vakanananu e tiko oqo ena Vakatekivu na wase 10. Na ra vaka ni da sa raica tiko ya, na gauna sa qai tekivu cavuti kina ni sa vakamatanitu. Ia na inaki taumada ni Kalou na tamata me tiko ga o koya mai na were o Iteni. Me tiko ga kina o koya, baleta ya na nona tikotiko. Mai na were o Iteni, me qai rau vakaluvea, lewe vuqa, me qai tawa kina na vuravura. Ia na vuku ni leqa, rau sa vakatalai mai tuba. Me nodrau a vakaluvea ka vakavakawa mai na loma ni were, e sega, rau qai mai vakaluvea, rau qai vakawa i tuba. Ko ira na veimatanitu, ko ra qai tara cake qo ena vuravura. Era sa tara mai na dua na ikumukumu, era qai mai basika tiko ena taudaku ni were. Sa veilaroi tale tu ga kina na bula ni qaravi Kalou. E? Da sa vakila tiko na nodrau lako na veitacini, Vakatekivu wase 4. Keini vata kei Epeli. Me rau lako me rau lai qaravi Kalou. Na Kalou na nodra vakacabo isoro, a vakaraitaka vei rau na vuda. A vakaraitaka o koya ni a vakamatea na manumanu, kuli ni manumanu vakaisulutaki rau. Vakatakila 13:8, qai tukuna tiko na lami koya vakamatei me na vakatekivu kei vuravura. Ia ni rau qai lako na veitacini me rau lai vakacabo isoro, e dua sa kauta tiko na lami, e dua sa kauta na vuata, na vua ni qele. Sa duidui, e? Sa duidui sara ga i kea. E dua vata ga na vanua rau lako kina, e dua ga na ka rau lai cakava, e dua ga na Kalou rau lai qarava, ena dua ga na gauna. Ia ni basika na siga sa laurai na duidui. Ke ya na vanua koya eda sa veitalanoa tiko kina qo ra veiwekani. Ena veitalanoa levu eda sa mai raica tiko qo, sa mai tekivura ta wase, e? Ia na wase 10, koya vaka me cavuta tiko ga o koya na nodra sa wasewase o ira na vanua ra sa dui gole kina. Koya cavuta tiko talatala tikina e 5. Sa votai vei ira oqo na nodra veiyanuyanu na veimatanitu ena nodra veivanua. E tukuni vaqo, a tamata yadua me vaka na nodra dui vosavosa. Ia na tou raica na dui vosavosa oqo, qai lai basika na wase 11. Me vaka ga na veibuli kemudrau na turaga ko tou a raica macawa sa oti, e? Wase 1 tikina e 26 me yacova 29. Talanoataki ga na bula ni tamata, na tagane vata kei na yalewa. Oti ya sa cava sara toka ga i kea, e lai buli vakacava na yalewa, qai vakamatatataki tale ena wase e 2. Na ka dina a yaco me nodrau mai vakawati, ni ra bera ni ra qai basika na gone, na Era basika tiko ena loma ni vakamau. Kei na qo na veitalanoa tou raica. Ia sa mai leqa na bula ena vuravura, sa da ciqoma ya ni sa leqa na ka eda sa vakaraica. E sega ni veisautaka na ituvatuva ni Kalou me baleti ira na nona tamata. Kemudrau turaga, sa basika tu qori. Sa qai laurai vakalevu ke na wase 11, ena tikina e 8. Sa dui vakasevi ira ko Jiova ki na delai vuravura taucoko. Ka ra sa cegu ni tara na nodra tiko na koro. Oya ka vakatokai kina na yacana ko cei? Ko Pepeli. Sa ra vakasesei tiko koya, ya na leqa ko da sa mai sotava. Ko sa vakavosa tiko kina tou lesoni da veitalanoa tiko kina tiko ni gauna qo. Io, qasenivuli, sega ni tukuni ya ni da sa tu, vaka tou sa veiwaseitaka tu beka, ni Kalou e sa biuti ira na tamata. Sa da raica tiko na gagadre ni Kalou, da raica tiko mai na macawa sa oti, ko na vuli, e baleti ira na nona digitaki Isireli. Sa basika cake na matanitu qo vakaloloma, sega ni kauwaitaki. Vaka e dua na gone se qai sucu. Eda raica na nona kauwai na Kalou. Ya tale ga ni yaloyalo e laurai tiko ena kena basika na veimatanitu qo, e. Au via wilika vei kemudou na Roma na wase 13, tikina e 1 me yacova na 7, kaya tu vei keda: Me ra talairawarawa vei ira na turaga levu ko ira na tamata kece ga. Ni sa sega na turaga sa tubu wale mai vua ga na Kalou. Ko ira era sa turaga tu, sa lesi ira na Kalou. Ia o koya sa vorata na turaga, sa vorata na ilesilesi ni Kalou. Ia ena cudruvi ko ira era sa vorata. Da raica tiko ena vakanananu qo na nona kacivi ira tiko na nona tamata na Kalou. Ena nona gagadre o koya me rawa ni maintain-taki tiko na bula e kilikili ni ra vakatokayacataki tiko ena yacana. Me vaka ga na bula ni vakawati eda raica tiko mai na macawa sa oti. Na qai vakaraitaka tiko na tikina qo, bula. Raica, o ira na turaga era sega ni lako ga mai na vakanananu vakatamata. Ira qo sa mai vua na Kalou. Ni sa tiko na veituraga bale na noda vanua lomani o Viti. Vakabauta qo e dua na itukutuku e veivakadeitaki tiko. Ia, ni da vakawilika sobu tiko na vakanananu qo e tukuni tu vei keda, ko ira na turaga era sa sega ni vu ni rere vei ira sa caka vinaka, vei ira ga sa caka ca. O sa qai gadreva li mo sega ni rerevaka na turaga? Mo kitaka na ka vinaka, ena qai dokai iko kina ko koya. Ni sa tiko, ni sa nona talai na Kalou ko koya vei iko mo vinaka kina. Ia kevaka ko sa caka ca, mo rere ga, ni sa sega ni taura wale ga na iseleiwau ko koya, se na nona talai na Kalou me cudruvi koya sa caka ca. O koya oqo sa dodonu kina mo dou talairawarawa, e sega wale ga ena vuku ni cudru, ena vuku ni lewa e loma tale ga. O koya oqo mo dou qai ia tale ga na soli ni ra sa nona talai na Kalou era sa qarava tiko na ka oqo. Koya oqo mo dou qai solia vei ira kece ga na ka e dodonu, solia vei ira na nodra na isolisoli. Ia na sigana vei ira na nodra na sigana, dou rerevaki ira na dodonu me ra rerevaki, vakarokorokotaki ira na dodonu me ra vakarokorokotaki. Vakabauta e dua na ka bibi ai. Na nona vinakata na Kalou me maintain-taki tiko na nona. Au vakavinavinaka ena vuku ni vakasama ni laveta cake tu mai qori vei ira na veiliutaki, vei ira na turaga. Vei ira na turaga oqo era vakarautaka ka ra soli vei ira, me vaka ni vakaraitaka tiko ena vosa na tiki ni Vola Tabu qori. Ni soli, ni veidigitaki vei ira na Kalou. Ke bale sa tiko vei ira na veiliutaki me ra qaravi ira kina na tamata ni Kalou. Io. E? E tiko i kea na ituvatuva ni tiko e dua na iliuliu, sa qai tiko ira na nona tamata. Na tamata. Io. Me ra na qaravi. Au vakavinavinaka ni na noda tou lesoni e lai vakacilavu tale ga na rarama oqo ena nona bula e dua na tamata. Io. A kacivi tani mai. Io. Ena Vakatekivu ena wase 12. Vakatekivu ena wase 12, ena tikina e 1 me yaco ki na 9. Ka rawa ni na wilika yani vei kedatou, e? E tiko i ke e dua na matanitu tale ga me vakaraitaki tiko ena italanoa oqo. Ia, sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu. Ia kau na vakalougatataki iko, ka vakarogorogoya na yacamu, ia ko na vu ni veivakalougatataki. Ia kau na vakalougatataki ira era vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Na wase wale ga ni vola oqo e vakaraitaka tiko na nona sa sasagataka tale na Kalou, me vaka edatou sa rogoca tiko mai liu, na nona sa mai wasei ira na lewe ni vanua ena gauna ya. E? Sa ra mai tawase mai Pepeli. Sa tekivu oqo me sa tuvana tale na Kalou ena nona vakarautaki ira tiko o ira na sa mai tawase, me sa na dua na gauna me ra na lai, me ra kau lesu tale mai. Kau lesu tale mai. E? Au vakavinavinaka ni rawa ni vakaraitaka na nodatou tikina. Ia kau na vakalougatataki, ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Vakatekivu 12:3 ya. Ia. A sa lako tani ko Eparama me vaka ena tikina e 4, a sa lako tani o Eparama me vaka na vosa vua ko Jiova. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakananumi keda tale i ke na tiki ni Vola Tabu vinaka oqo, na vinaka ni dau tamata vakarorogo. Dina. E? Ke a sega beka ni, au kila ni o Eparama da kila vinaka. Nona bula oqo, o koya a sega ni, me vaka na ka da qai mai kila i muri oqo, ni tama ni vakabauta, o koya a tu tale tu ga na nona malumalumu. Io, e dua na ka e tu vakavinavinaka kina ena imatai ni gauna kaci kina oqo na Kalou, ni o Eparama vakarorogo. Au kila ni tu na ituvatuva ni Kalou vei keda. Kevaka wale ga eda tiko vei keda na yalo ni dau vakarorogo ena kaci ni Kalou. Au kila na veika e vakaraitaka tiko na Kalou vei Eparama, eda na rawa tale ga ni vurevure ni veivakalougatataki vei ira na wekada. Tukutuku vinaka tou raica toka ya, era vaka ni o Eparama kacivi tani mai, e? Io. Dina. Mai na wase 11, wasei na nodra vosa, era sa tayana ira. Baleta o ira, na nodra itukutuku, tou tara e dua na vale, e? Io. Me yacova na lomalagi, tikina e 4, Vakatekivu wase 11 tikina e 4. Sa kaya, tou taia mada, tou tara e dua na koro, ka dua na vale cecere, me yacovi lomalagi na delana, tou cakava me rogo kina na yacada, de sa da dui vakasevi yani e delai cei? Vuravura taucoko. Ira sa vinakata me ra sa toka vata ga. Ia ni tou na wilika, da wilika na Vakatekivu 1:29, e dua tani na ka e tukuni toka kina, e? Qo na ka sa tukuna o koya, a sa kaya na Kalou, raica, kau sa solia vei kemudrau na co kece ga sa vakasorena, sa tu e delai vuravura taucoko, kei na kau sa tu e delai vuravura taucoko. Ko qo me kedrau kakana. Ia ni kevaka tou lako na tikina i cake, sa bulia na tamata na Kalou. Na tou raica? Okei. Tikina 28. Sa vosa vakalougatataki rau na Kalou. Sa kaya vei rau na Kalou, drau vakaluveni ka tubu me lewe vuqa, ka vakatawa i cei? Vuravura. Vuravura. O vuravura ena tawa ga. Io. Ia o koya me tawa mai na dua na matavuvale vinaka mai loma ni were. Koya e maroroi tu kina na veiwekani kei na Kalou. Ia ba sa mai yaco na leqa, rau sa gole i tuba. E sega ni se yali kina vakasama me tawa yani o cei? Me tawa vuravura. Me tawa vuravura. Io. O ratou sa qai via mai cakava na wase 11 me ra sa toka ga vakadua. Io. Ia sa qai cakava na Kalou. Wasea. Wasea na nodra vosa, sa qai tawa ni vuravura yani. Io. Vakaukauwa. Io. Ia mai vei ira sa tawase toka delai vuravura ya, ko mai na loma ni vanua ya, sa qai lai kacivi tani tale mai kina o Eparama. Eparama. E kacivi tani mai o Eparama me ratou mai vakarautaki i ke, vakarautaki na vanua oqo kei na nona basika na Mesaia. Baleta ni basika, Maciu 28. 19, 20. Ko mo dou qai lako. Lako. Me ra sa lakovi tale o ira ga ko ra sa dui biubiu tiko qo. Kacivi tani mada mai dua na ikumukumu me ratou mai vakarautaki vakavinaka me ratou qai lesu tale. E? Me ra lai qai lako ya, ko lako mai na Cakacaka wase 2. Sa qai sovaraki na Yalo Tabu me rawa ni vukei iratou, me ratou rawa ni vosataka na nodra cava? Dui vosavosa. Na nodra dui vosavosa. Na vosa dui vosavosa vakayagataki tiko ke, o koya vosa kilai. A na vuna ke o lako mai na Cakacaka wase 2, ko ra kurabui kina o ira. Ai. Vosataka tu na neitou vosa. E vosataka sara ga o koya na neitou vosa. Ke vakabale na vosa vosataki tu ke ya. E sega ni dua na vosa tawa kilai. Io. Ya na vosa kilai, na vuravura tawa kei na vosa ka vakayagataki e delai vuravura. Ena gauna ya. Rawa ni vakadewataki. Io. Koya ko ra, Ko na vu ni nodra kurabui na ikumukumu oqo. Wase 2 tikina e 5. A sa tiko mai Jerusalemi na kai Jutia eso, a tamata lotu mai na veivanua kece ga e ruku i lomalagi. Ko oqo ko na tamata ra sa cava? Tawa ni vuravura tu. Ia ni ra sa rogo vaka yani na ka oqo, era sa soqoni vata na lewe vuqa, era sa kurabui. Ni ra sa dui rogoci ira na tamata yadua, ni ra sa vosataka na nodra vosa. E qo ka na ikumukumu ko ra kacivi tani qo, lako mai kina Eparama, me sega ni beta me kacivi ga mai, me ratou sa mai sokolati sara tu ga. Vakasama qo, me rawa ni ratou na lesuvi tale o ira na ikumukumu. Amen. Ke balebale qasenivuli, e so na ikumukumu qo era sa lako tani sara ga mai na mata ni Kalou. Era sa sega ni via vaka sa vakaraitaka tiko. Sega sara ga ni qai lako tani. Dua ka na qase lewe, eratou sa yali polea sara ga. Era sa sega ni vakarorogo ki na nona ivakarorogo na Kalou. Sa lai yali sara ga. Sa yali sara ga. Sa lai duatani sara ga na kena. So sa qai nodratou itavi na ikumukumu qo, ko e kacivi kina qo Eparama. Me ratou vakarautaki ena vukudra. Ena vukudra. Ni na basika mai ke o koya qo na gone. Qai tukuna vaqo, o iko na vu ni veivakalougatataki, Eparama na vu ni veivakalougatataki ena veimatanitu qo. Mai vei iko vata na basika kina na cava? Ko na gone. De vinaka meu, io, de vinaka meu ladea wale ga vakatotolo ni se rawa ni tiko noqu vakasama. Ko qo ka lako tiko mai na wase. Qo, baleta na ituvatuva ni cava? Ni tuvatuva ni kawa, e? Ni tuvatuva ni kawa ko e talanoataki tiko qori. Ko e talanoataki tiko qori na ivola ni Luke, e? Io. Talanoataki tiko na ivola ni Luke, ko e talanoataki tale ga na ivola ni Maciu. Ni Maciu. Ko qo, ko e basika tiko kina na ivola ni kawa qo. Kevaka eda vakamuria mai na vakasama qo, dua da na yacovi cei? Da yaco mai vei Eparama. Dua da yaco vei Atama. Io. Mai vei Luke, yaco vei cei? Yaco vakadua vei Atama. Muria tale ko na kawa qo. Io. Mai vei Maciu, Maciu, vola toka Maciu, basika vei, yaco ko vei Jisu. E? Yaco vei Eparama. Okay. E qo, tikina e 1, Maciu wase 1 tikina e 1. E ivola ni tubutubu i Jisu Karisito, na luve i Tevita, na luve i Eparama. Ko qo na kawa, e? Io. Ko volai. Mai vei Luke wase 3, ko e vola na ivola ni kawa vakadua vei cei? Vei Atama, e luve ni Kalou tale. Ko na veitalanoa tou cakava tiko. Na vale. Qasenivuli, e rawa ni datou raica tiko mai ke e dua na vaka, e dua na ivakatakilakila ni bula ni Gone Turaga o Jisu. Ena nona dau kauwaitaki ira voli na luvena, o ira na nona tamata. O ira ko e da tou raica tiko mai ena lesoni ena macawa sa oti, wili tiko me ra lewe ni, me ra matavuvale, era watina, e? Na isoqosoqo lotu. Ena vola ni Isikeli, a vakaraitaka tiko na vakasama a vakaraitaka tiko mo talatala ena macawa sa oti. Baleta e dua na gone koya sa guilecavi tu. Qai lesuvi koya na Kalou, qai lai vakaiukuukutaki koya me kilai ki na matanitu. O koya qai kilai na veimatanitu. Ena vola tale ga nei, ena nona kacivi qo o Eparama, ena inaki tale ga ya. Ena nona sasaga tiko na Kalou qo me lai sa tekivu cakacakataka qo, koya na ka me na qai lai tini ena nona lai kumuni ira vata mai na nona mate na Gone Turaga o Jisu, me ra rawa kina ni vakabulai. Tou raica wale ga vakatotolo ena Vakarua na wase 4, Vakarua na wase 4, ke tiko nomu iVola Tabu, kerea mo raica vata kei au na Vakarua na wase 4, na tikina e 5 me yaco ki na 9, e? Na wilika wale ga ni vakatotolo vei kedatou. Qo na veika e saga na Kalou ka solia vei iratou na matavuvale nei Eparama, me ratou lai cakava kina na inaki qo ni nona saga tiko me dau vavinakataki koya, se mai vara vinaka o ira ka ra vakatokai tu qo me ra luvena. Raica, kau sa vakavulica vei kemuni eso na ilesilesi kei na lewa, me vaka ka vakarota vei au ko Jiova na noqu Kalou. Mo ni kitaka vaka kina ena vanua kemuni sa na laki taukena. Ia mo ni vakabauta ka muria. Kemuni na vuku kina ka yalomatua kina ena matadra na veimatanitu. Era na rogoca na ilesilesi kece ga, a ra na kaya, e dina, era sa tamata vuku ka yalomatua na matanitu levu oqo. Tikina e 7. Ia ko cei na matanitu levu? Sa dua na nodra Kalou sa tiko voleka vei ira, me vakataki Jiova na noda Kalou, Ena ka kece ga eda sa masuti koya kina. Ia ko cei na matanitu levu? Sa dodonu na kena ilesilesi kei na kena lewa. E tautauvata kei na vunau kece ga kau sa tauca vei kemuni edaidai. Tikina e 9. Ia mo ni qarauni kemuni ga, ka vakatawa vinaka na yalomuni, de ko ni na guilecava na ka sa raica na matamuni, ka lako tani ena yalomuni ena veisiga kece ga ko ni sa bula kina. Ia mo ni vakavulica ga vei ira na luvemuni kei ira na makubumuni. Bibi na veitataunaki ya, e? Sa bibi sara. E veisolitaki sobu tiko, bale me kakua ni guileca. Baleta na ka dina ko sa yaco tiko. Io. Io. Via tukuna tale tu ga vei keda nikua, e? Au diva kevaka e dau tiko so na iVola Tabu i vale. Au kerekere, so na gauna sa tiko na iVola Tabu i vale, e sega tiko ni wiliki. Ke rawa ni da dau veivakauqeti, da dau caka na noda wili Vola Tabu. Da veitalanoataka tiko na ka baleta na Kalou me rawa ni vukei na noda vakasama. Kemudrau na turaga, se da tiko na veimatanitu qori. E qo Eparama na wase 15 na Vakatekivu, tikina 13. Sa kaya ko koya, kaya na Kalou vei Eparama qo: Mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira. Ia era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki. Tikina 14. Ia na matanitu tale ga era na qarava kau na lewa. Kau na lewa. Kau na lewa. Veimatanitu ya tukuna ira na lai veiqaravi tu kina. Na veimatanitu qo ko e sega ni kilai tu kina na cava? Na Kalou. Na Kalou. Sega ni kilai. Tukuna ira lai qarava. Ya na vuna, Lako Yani wase 3 tikina 12. Sa tukuna kina vaqo ko koya vei ira. Sa vei Mosese, sa kaya ko koya: Au na tiko vakaidina kei iko. Ia oqo sa kena ivakatakilakila vei iko niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita. Io. Dou na cava? Dou na qarava na Kalou ena ulunivanua. E na vosa lako tiko ena avad. Ko na qarava. O ratou tiko mai Ijipita, ko sa vosa tiko na Kalou ena Vakatekivu, e? A wase 15, 13. Sa macala tiko ni ra veiqaravi na avad, vaka e tiko dua na tui, o ratou qai lai nona dau ni cava? Veiqaravi. Nona dau ni veiqaravi na tui. Io. Ia, ni ra sa na kau tani mai Ijipita, me ra sa sereki mai, era sega ni sereki mai me ra mai lewai ira tu ga. Vaka me ra lewa ga na ka era cakava. Tukuna qo sega. E tomani tiko ga na veiqaravi. Era na mai qarava na Kalou. Na Kalou. Era sa na sega ni qaravi Fero. Era sa na mai qarava na Kalou qo. Ya na vuna kemudrau na turaga. Ena, vei kemuni na veiwekani. Ena Lako Yani wase 25 tikina e 8, ra sa mai tiko na ruku ni ulunivanua. Sa qai tukuna vaqo ko na Kalou vei Mosese, ena vukudra na Isireli, me ra cakava e dua na vale tabu. Tikina e 8. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. Maliwa. Qai tukuna vaqo o koya, me vaka na ka kece ga kau a vakatakila vei iko, me kena ivakatakarakara ni vale ni Kalou, kei na kena ivakatakarakara ni kena iyaya. Dou cakava vakakina. Na veitalanoa da raica toka qo. Na vosa tukuna o koya me caka e dua na vale tabu me nona, me rawa ni tiko kina o koya na kedra cava? Maliwa. E tiko kina vakasama ni Kalou ko e vinakata me se maliwai ira tiko ga na nona tamata. Leqa qo ka yaco mai na were o Iteni. Qai kabi yani na Kalou, rau sa rogoca na vuda ni rau sa sikalutu, rau sa dro. Rau sa lai vunitaki rau, rau cula na drau ni lolo. Vakasama qo, me caka e dua na vale tabu kemudrau na turaga, na vosa vale tabu, me na vosa vavalagi na cava? Sanctuary, e? Na sanctuary, e lako mai e dua na vosa vakaIperiu na yacana na mikdash. Na mikdash, kevaka e vakadewataki vakavinaka, it's a palace. Koya e dua na vale ni cava? Tui. Dua na vale ni tui. O ira la biuta mai na tui o Fero, sa lako mai qo me ra mai qarava dua tale me nodra tui ka nodra Kalou. Dou kila tiko talatala, lai vuli na gone vuli talatala, dua yacana tiko mai kea, na koronivuli vuli talatala na theocracy. Na matanitu nona na Kalou, e yaco koya me nodra tui, ka nodra Kalou. Ia, ena vakasama qo, sa qai tukuna o koya me caka e dua na vale tabu. Me ra cakava e dua na sanctuary, e dua na mikdash, e dua na palace. Sa qai lako mai o koya na kena iyaya taucoko. E dua na kena iyaya koya e cavuti tiko qori. Ena gauna nei Samuela, e? E yaco mai na gauna nei Samuela, wase 8, tikina e 4. E dua na leqa sa lai yaco kemudrau na turaga. O ratou na ikumukumu qo, era sa lai vinakata me dua nodra cava? Nodra tui. O ira sa via vakatui. Era sa cata na Kalou koya cava? Ko mai tiko vata kei. Io, ira sa vinakata e dua na tui, ra raici koya tiko. Io. Me vaka ga ra cakava tiko na veimatanitu tale ya. O ira sa qai vinakata, sa qai tukuna na Kalou i ke. Dua na vosa vakatiriloloma ko tukuna na Kalou i ke. Wase 4. Wase 8 tikina e 4. A ra sa sokoni vata ko ira na tamata na qase ni Isireli ka lako vei Samuela ki Rama. A ra sa kaya vua, raica, ko sa qase mai. Ia na luvemu e rau sa sega ni muria na nomu ivalavala, mo lesia mada vei keda e dua na tui me lewai keda, me vakataki ira na veimatanitu kece ga. Okay, me sa lesi. Sa ca vei Samuela na ka oqo, ni ra sa kaya, solia vei keda e dua na tui me lewai keda. Sa masu vei Jiova ko Samuela. Sa kaya vei Samuela ko Jiova, vakarorogo vei ira na tamata ena ka kece ga era sa kaya vei iko, ni ra sa sega ga ni beci iko, sa i au ga era sa beca, meu kakua ni nodra tui ko i au. Na cava e leqa i ke? Na veiwekani, keitou suka wale ga vakalailai i muri. Suka wale ga vakalailai i muri. Na cava na vuna ratou sa mai vinakata kina ira me sa dua nodra tui? Kila na cava e yaco? Drau lako mai na wase 4. E? Lako mai na wase 4, qo na leqa e yaco. Dua na gauna sa caka tiko na ivalu vata kei na kai Filisitia, caka tiko na ivalu. Sa ra gogo tiko ira. Sa qai vaka lako mai dua na vakasama, vaka me ra lai kauta mai na kato. Me ra mai cava? Na kato qo. Ko ra da liu, liu ga na kato. Tawase na Joritani. Liu tiko ga na kato. Bale o cei? Ia, qo ra sa via cakava tu qo ratou, liutaka rau na luve i Ilai. Me ra cakava tu qo ena dela ni nodra vuki tani. Ko na veiwekani mosimosi tu raica macawa sa oti, sega. Era sa vinakata me ra mai kauta na kato me vakayaco ga ni lomadra. Ka sega ni vaka na ka e nakita na Kalou. Ka qai yaco na wase 4 qo, tikina e 10. Sa ia na ivalu ko ira na kai Filisitia, cava yaco vei ira na Isireli? A sa moku, moku, motumotulaki sara ga vakavinaka o ira na Isireli. A ra sa dro ko ira yadua ki na nona valelaca. Sa levu sara na moku. Sa mate vei ira na Isireli e le tolu ka oba era taubale, tikina 11. Sa kovei na kato ni Kalou. A rau sa vakamatei ko Ofinai kei Finiasi na luve i cei? Ilai. Okay. Na cava tou sa raica? Keitou lesu na kato ni veiyalayalati, tukuna vaqo o koya, dou cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko ena kedra cava? Kedra maliwa. Cakava na kena iyaya. O ira kece qo ra veiwekani e dusi Karisito tu mai. Ke a tiko na nomu vakasama, ni lako mai na Marika wase 14 tikina 50. O ni na wilika e dua na ka o ni na raica kina. Na cava ena laurai? Ena laurai kina na gauna sa mai vesu kina o Jisu, koya vakatakarakarataki tiko na kato. Na cava ratou cakava na tisaipeli? Ratou dro. Ka vata sara ga e caka tiko qo, na ka ko e dusi Jisu tiko mai na kato. Ra via cola mo ira me ra mai vakavala. Ra qai mokumokulaki, ra dro, vesu na kato. Ni ra sa kauta na kato na kai Filisitia, na yaco tiko mai qori ena imatai ni Samuela wase 6. Talatala, wilika mada ga na wase 6, tikina e 2. Cava e tukuna? Matai ni Samuela na wase 6, tikina e 2, ka tiko vei keda. Tou vinaka, tou wilika vata mai tikina e 1, e? Io. Sa tiko na kato i Jiova ena nodra vanua na kai Filisitia ka vula vitu. Ia era sa kacivi ira na bete kei ira na rairai ko ira na kai Filisitia ka kaya, a cava meda cakava ena vuku ni kato i Jiova? Dou vakatakila vei keitou, se keitou na kauta vakaevei ki na kena veicava? Tikina. Na nona gauna sa ratou dro kina tisaipeli. Sa kau o Jisu vei cei? Vei Pailato. Na cava tukuna Pailato? Na cava meu cakava vei Jisu, koya vakatokai tale ga na Karisito. Okay. Tou waraica qo na veiwekani, qo na leqa sa mai yaco i ke, na leqa ni nona sa digitaka na tamata me sa dua ga na nona cava? Na nona tui. Sa vakanadakui na Kalou. Koya e nodra tui, ka liuliu ni matanitu qo, ka nodra Kalou. Okay, qo na leqa levu eda sa mai raica tiko i ke. Na leqa koya tiko qo, meda raica na vakasama ni nodra sa digitaka mera vakatui. E rogorogo mamada eda rogoca nikua, e? Ia na ka dina e yaco, ya na vakasama ni nona sa biliraki na cava? Biliraki na Kalou. Nona sa biliraki na Kalou. Isa na veiwekani, da taroga tiko na vakasama. So cei da beca tiko na itikotiko vakaturaga ni bula qo? Ke sa sega ga ni Kalou, sa digitaka tale e dua me noda tui, qori sa iyaloyalo na nona sa biliraki tiko na Kalou me turaga, me tui, ka Kalou tale ga ni noda bula. Ke bale ni qasenivuli, o ira qo era vinakata tu ga mera vakatokai ni ra tamata ni Kalou. Ia, ia. E? Era vinakata tu ga ira mera vakatokai ni ra tamata ni Kalou. Ia. Ia, me rawa wale ga ni ra rairai matau beka vei ira tiko e yasadra. Sa vakavuna na nodra ciqoma eso na iwalewale beka ni veiqaravi me rawa ni ra rairai tautauvata kina. Io, na vakasala, na vakasala sa solia oti na Kalou. Io, kila ni tiko na, lako mai na Vakarua. E vakasama vinaka, o kila na Vakarua wase 18 beka tikina vakasama ya. Tikina e 9. Ni kemuni sa na yaco ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni kakua ni muria na nodra ivalavala vakasisila vei matanitu ya. Io. Me vakawilika sobu mai. Io. Na valavala qo lakolako tale ga na nodra sa lai vinakata o ira me lai dua nodra. Nodra tui. Me lai dua nodra tui. Io. Ko qo na leqa sa tarai ira, e? Io. Ko na leqa ni rai ga. Vaka dou tarai keda tale tu ga nikua, sa ratou vaka washing machine ga o ratou i sana ya. Qori. A vinakata tale ga o ratou i sana qo me cava? Me dua na washing machine, e? Na veivakatoka vaka na noda bula, e, na ka ko yaco toka na gauna ya. Ia, na vakasama ya, kevaka tou raica mai na Aisea, e sega ni ka vou. E na Aisea, ia na gauna koya, wase 4 tikina e 1. Sa lewe vitu na yalewa, eratou na taura e dua ga na tagane. Ka kaya, keitou na kania na neitou madrai, ka vakaisulu na neitou isulu. Me vakatokai ga na yacamu vei keitou, me kau tani kina na ka keitou cava? Rogo cake kina. Io. Me ra vakatui. Io. Io. Me vakataki ira ya, ia vaka me ra vakatokai tu ga me ra cava? Me ra tamata ni Kalou. Ya na veitalanoa ka caka tiko. Dua na vosavosa dau kaya tu ya na compromise. Io, dua na vosa vakaviti. Io. Na compromise, na vosa vavalagi, compromise. Beka na kena vakadewa vakaviti ya. Nodra Io, me ra, io, ka me ra volitaka vakarawarawa. Volitaka vakarawarawa, e? Io, na ka tu vei ira, me ra nodra lai cava? Me ra sa viritaka laivi na ka ko tiko vei ira, me ra lai ciqoma ko tiko sena. Io. Vaka me ra raica ni vinaka cake koya, e? Mai na kena ko cava? Se so na vanua era tukuna compromise, tou sota i loma. Tou sota i loma. Tou sota i loma. Biuta tani so i keri. Biuta tani qo, io. Io. Keitou sa na vakamuria mo dou, keitou vakatui vakataki kemudou. Qori. Ia, keitou sa na lai vakamuria toka ga na kena qaravi nomudou cava. Qai koto ka. Ni yaca ni tu Kalou ga, yaca ni tu Kalou. Ia, kena qaraqaravi, qaraqaravi bibi. Io. Neitou isulu ga, keitou. Neitou isulu ga. Neitou. Kece. Io. Keitou madrai, yacamu ga me cava? Yacamu ga me neitou. Yacamu ga me neitou. Na lotu ni murimuri lomana, e? Na motu qo. Sega ni ka vou, e, na leqa vata ga ko sa yacovi cei? Ko tou kaya tiko qo, yacovi Keni. Rau sa lai lotu. Io. Ia koya e cakava ga na ka koya e cava? Koya e raica koya ni vinaka vua. Koya ga donu vua. Koya ga donu tiko. Io, kila, ya na veibolei levu koya tiko ena lesoni ena rua na macawa oqo, na macawa sa oti, ena bula ni vakamau, lako mai oqo ena matanitu. Io, au kila ni kevaka eda na raica vakavinaka na veiwekani, e dua tiko ga na ivakaraitaki ni veika e gadreva na Kalou. E? Ena nona saga tiko ga me vakavinakataka na veimaliwai, na veikilai, na tiko vata kei ira na nona tamata. Sa qai dau leqa tiko vei keda na, o keda na tamata tabu saka yani. Meda vaka na lesoni ena macawa sa oti e tukuni tiko kina na dautagane. Na noda vakarau ni bula e vaka tu dua na yalewa, noda vakarau ni bula ni qaravi Kalou e vaka tu dua na yalewa dautagane. Dina ni da sa tiko ena bula ni vakabauta vaKarisito, io, levu na gauna eda se qarava tu ga na veika me vaka ga na lomada, ka da sega ni qarava na veika me vaka na loma ni Kalou. Kevaka o na rawa wale ga ni raica ena Maciu na wase 20, vaka rau vakaraitaka tiko na turaga, e? Maciu na wase 20, tikina e 25, au wilika wale ga ni vei keda. 25 ki na 28. A sa kacivi ira mai ko Jisu ka kaya, dou sa kila ni ra sa lewai ira na veimatanitu na nodra turaga, ka sa veitalia vei ira ko ira sa qaqa. Ia ena sega ni vaka kina, na tikina e 26. Ia ena sega ni vaka kina vei kemudou, ia me nomudou tamata ga ko koya yadua vei kemudou sa viavia levu. Ka me nomudou tamata ko koya yadua vei kemudou sa viavia turaga. Me vaka sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me qaravi, ka me dau ni veiqaravi ga, ka dau veiqaravi ga, ka me solia na nona bula me kedra ivoli e lewe vuqa. Na veivakasalataki. Io. Na vakalevu. Da raica tiko kina na veivakadeitaki tiko o Jisu na vakanananu ya. Sa lako tiko mai qo, sa wase rua tiko na kumukumu tamata. Io. Sa wase rua tiko na matanitu, e. Io. So era tu ena nona yasana, so era tu ena yasai vuravura. Io. E? E vosa tiko koya na matanitu e vakarautaka na Kalou E vakaraica era tiko ira na nona tamata era cakava tiko na lomana. Ia, ko dua na yasana ko tou a raica tiko mai ya, ko na bula ni veisolisoli ya. Sorova mai yasana qori, au sorova i yasana qo. Tou sota dua na vanua i loma. Ia oqo dua na bula rerevaki, ko na ka sa ra cakava ira na Isireli, era sa vinakata ira me ra vakatui. Nodratou veisorosorovi ya, ra sega ni kila o ira na revurevu ni digidigi era cakava mai na gauna ya. Na ka qai mai yaco ena vuku ni digidigi ya. Se na vuku ni vakarau ni bula ya. Tiko na Joni na wase 19, e? Na Joni na wase 19, na tikina e 15. Oqo na gauna sa mai veilewai tiko kina o Jisu, tukuna vei keda, a ra sa qoqolou ka kauta tani. A ra sa qoqolou, kauta tani. E? Au wili ga mai cake na tikina mai cake. Ni sa qai rogoca na vosa oqo ko Pailato ka kauti Jisu yani, ka tiko sobu ena itikotiko veilewai, na tikina vakatokai na Raravatu, ia ena vosa vakaIperiu ko Kapatha. A siga oqo na ivakarau ki na kana vata ni Lako Sivia. Ia sa kena ikaono ni aua, a sa kaya vei ira na kai Jutia ko koya, raica na nomudou tui. E? Raica na nomudou tui. E? O koya oqo nomudou tui. Io. Oqo nomudou tui. A ra sa qoqolou, kauta tani, kauta tani, vakoti koya ki na kauveilatai. Sa kaya vei ira ko Pailato, meu vakatoka li ki na kauveilatai na nomudou tui? Ko ira na bete levu era sa kaya, sa sega ni neimami tui, ko Sisa taudua ga. Sa qai soli koya yani vei ira ko koya me vakoti ki na kauveilatai, a ra sa kauti Jisu ka tuberi koya yani. Au tukuna na rerevaki ni noda bosoka vata. Noda veitukuna tiko ni da tamata ni Kalou. Ia, e duatani tiko. Keda sa, keda tiko vei vuravura. Duatani o soli iko tiko. Ia, duatani o soli iko tiko. O sa via tamata ga ni Kalou, baleta ni sa ke o rerevaka tiko na ka na yaco tiko. Okay, da vakaraica tiko na veiwekani, na nodra sa digidigi tiko, era sa wilika tiko na Turaga, e. Na Kalou dau loloma, ko sa kila tiko. Amen. Nodra kila tiko mai na Isireli sa kila tiko. Vakarua wase 17, tikina e 14. Kaya tiko kina o koya, ni kemuni sa na yaco ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova nomuni Kalou, ka ko ni sa taukena ka tiko kina, ka kaya, au na lesia vei au e dua na tui me vakataki ira na veimatanitu kece ga era tiko vakavolivoliti au. 15. Ko ni na qai lesia vakaidina me nomuni tui na tamata sa na digitaka ko Jiova na nomuni Kalou. Tukuna o koya, raica, okay. Baleta ni sa na vakatui, kalawa tale na Kalou. Tukuna o koya, au sa na soli, sorova vakabau, ia me nomuni tui e dua au digitaka o yau. E? Nomuni tui e dua au digitaka o yau. E tukuna vaka o koya, mo ni lesia e dua vei ira era wekamuni me nomuni tui. E tabu ni kemuni lesia na kai tani me lewai kemuni, o koya sa sega ni wekamuni. Ko oqo baleta ke lako mai dua na kai tani, o koya sega ni kila tiko na bula vakacava? Matanitu. Na bula vakalou, na bula ni matanitu, o koya maroroi tu kina na Kalou. E maroroi kina na qaravi ni Kalou. O koya na mai dreta ga nodra cava, dra mua. Na veiwekani, tou raica na vakasama ni dui dre oqo. Oqo sega ni vakasama vou, vaka tou sa raica oqo. Sa neimami tui ga o cei? O Sisa. Dua na ka tou sa raica ke, oqo na levu ni vosota, na levu ni sese oqo. E? Se na ca ni loma ni tamata. Sa lai vaya nona rai. E sega ni ka vou ya. Kila na Vakatekivu wase 11 da tara tiko mai na macawa sa oti. Vakatekivu 11 ya. Nodra lako mai o ira me ra mai tara na vale, tikina e 2. Se ia ni ra sa lako vaka ki na tu i cake, era sa kunea e dua na buca mai na vanua ko Saina. Era sa tiko kina. Ni da vakaraica tiko na buca o Saina, ke dau kila tiko o cei o Saina qo. Raica qo, qo na Taniela wase e 1. Tikina e 1 kei na 2. Ia na ikatolu ni yabaki ni lewa i Joakimi na tui Juta, sa lako mai ko Nepukanesa na tui Papiloni ki Jerusalemi, ka sa buku na kena druadrua. E qo dua na matanitu buturaki ratou na matanitu ni Kalou. Baleta qo ni ratou sa cava? Ratou via vakatui vakamurimuri ira. Nodra sa cana tu ga na tamata ni Kalou. E nodra bula sa tautauvata sara tiko ga vata kei iratou na tui Saina dua. Sa qai tukuna vaqo, ka sa kauta ko koya, ia na Turaga sa soli Joakimi na tui Juta ki na ligana, ka so na iyaya ni vale ni Kalou. Keitou a wilika mai na Samuela, kau na cava, kauta na kai Filisitia na kato. Qo na vua ni bilo ka kece qo sa ra kau. Ka sa kauta ko koya ki na vanua ko Saina, ki na nona bure kalou. Qo na buca vata ga Koya tara tiko kina o cei? O Pepeli. Ko na Papiloni vata ga qo, ni bera ni sogo tiko nodatou lesoni. Koya lako tiko mai kina na qaqarauni. Ko na toreta tiko na yabaki se na macawa sa oti. Na yalewa dautagane. O Papiloni, ko veivakamatenitaki tiko. Na wai ni cudru ni nona cava? Dautagane. Ra veiwekani. Qo e dua na veitalanoa bibi, dua na veitalanoa da cakava tiko, e? Ena gauna butobuto ni bula kei vuravura da sa lako sobu. Era maliwai keda tu na vuravura, na veimatanitu kei na kena ivakavuvuli. O brother Save, dau caka vuli vakamacala tiko vakalevu koya me baleta na mona livaliva. Na ituvatuva sa tu ena noda vuravura kei na vanua sa naulu tiko kina. E yali sara tiko ga kina na vakasama ni nona qaravi na Kalou oqo kei na dina ni nona lewa. E nona sa sasaga na tamata me vakarawarawataka ga na ka vua, e? Kena, o kila dua na gauna caka vuli tiko brother Save, ka tiko koya. Na ka kece caka tiko qo, me sagai, me sa cava? Vakarawarawataki kece ga na bula. Na bula. Ia na Kalou, na qaravi Kalou tu na koya me na were. Drau kana. Qo kemudrau, qo cava? Tabu. Ko qo kua. E? E vaka tiko ya. Vakawati. Kakua ni na veibutakoci. Kei qo na watimu drau sa vakamau, marautaki koya tiko ga. Koya qo cava? Kua. Ena bula i vuravura cava tu na koya? Tara. E? Koya na bula tou raica tiko. Ia, na veiwekani. Koya qo sa kacivi tiko kina na isoqosoqo lotu me cina, me kauta na rarama oqo ka tutuvaka. Tutuvaka me kauta yani vuravura. Me rawa ni veidusimaki ka veivakararamataki. Me vaka tukuni tiko mai vei Eparama. Ko na vu ni cava? Veivakalougatataki. O mai vei iko, o na veivakararamataki ki na vuravura. Kemudrau na turaga. Ena leqa sa tiko, mada drau wilika mada ga vakatolu sa vakarau tini na ratou gauna. Vakatakila wase 14 tikina 12. Keitou, e? Tou dede vinaka me tou raica tiko mai na vakasama ya. Takila 14, 12. Tikina 12. Ka tiko vaqo, oqo gona na nodra vosota na tamata yalosavasava. Sa tu i ke ko ira era sa vakabauta na vosa ni Kalou. Ka taura tiko ga na vakabauti Jisu. Emeni. Mai na kedra maliwa na veimatanitu qo kemudrau na turaga, e? Sa caka na murimuri lomadra, sa vakabau ga vei ira, sa qai tu vei ira na kaukauwa, na lewa. Ia na loma ni bai qo, era basika tiko kina eso na tamata. Emeni. E kacivi ira na Kalou mera tutuvaka tale na itukutuku qo. Era maroroya tiko na dina ni vosa ni Kalou. Koya na veitalanoa. Bera ni oti na nodatou veivosa, veitalanoa. Drau vosa mada ga vakatolu baleta na ikumukumu qo. Koya sagai tiko me rawa ni kau na itukutuku qo me vakananumi kina vuravura. Io, au vakabauta na nona kacivi o Eparama. Na veikacivi ya se caka tu ga nikua, e? Emeni. Na Kalou se kacivi ira tu ga na nona tamata. O ira era vakabauta na nona vosa, era vakayavutaka na nodra vakabauta ena nona vosa na Kalou. Kacivi ira tiko na Kalou mera vu ni rarama vei vuravura. Iko beka e dua na noqu itokani vakarogo tiko mai ena yakavi edaidai. Rogoca tiko beka na kaci ni Kalou oqo vei iko mo vu ni rarama. Nikua ni da raica na nodatou vanua lomani o Viti, sa dua na ka na vakaloloma ni bula. Ni da raica na veitalanoa dau yaco tu ena volamata, eda raica na kena sa curu mai vakamalua na bula oqo ena noda bula na iTaukei. E sega ni dau kune tu ena gauna e liu. Emeni. Eda sa raica ni sa basika tiko na gauna nikua, sa vakaraitaka tiko vei keda. Dua na gauna eda sa tiko kina oqo, dua na gauna sa gadrevi vakalevu me rarama mai na cina oqo. Emeni. E? Ya na vuna sa kacivi ira tiko kina na nona tamata na Kalou ena gauna oqo, meda vu ni rarama ena veivanua cava ga eda tiko kina, noda itikotiko, noda vuvale. Meda vu ni rarama tiko vei ira na wekada era se tiko ena butobuto. Vinaka vakalevu talatala. Qasenivuli. Vinaka. Au raica tiko, au via vakananumi keda wale ga, na lewe ni vuli ena siga vinaka nikua. Na iyaloyalo levu. Na iyaloyalo levu, datou vulica tiko oqo na veika me baleta na parofisai. Se na ivakatakarakara, na ivakatakilakila, na iyaloyalo. Io, ena daku ni iyaloyalo oqo, e dua tiko ga na motive levu, se dua tiko ga na gagadre levu. Na gagadre tiko ni Kalou me vakavinakataka na noda veikilai vata kei koya. Emeni. Emeni. Au vakavinavinaka tiko ya, ena macawa sa oti, edatou wilika tiko mai na Isikeli, na wase 16. Tikina e 6 ki na 14. Tou mai wilika ena Osea. Rua na mataqali bula dukadukali E vakatoka, e se raica o vuravura ni dukadukali. Na Kalou se yaco ga yani me lai veivakasavasavataki. Amen. E yaco me ra lai dau ni, e tukuni ni vakalougatataki ena veimatanitu, e rogo yawa na kedra irogo. Kedra irogo. Baleta na veika e rawa ni cakava na Kalou kei na dua na bula dukadukali. Wekaqu, se mani vakacava na bula e tiko vei iko? Amen. Se mani vakacava na veibiliraki ni rai vakavuravura? Na Kalou e rawa ni vukici iko. Amen. Mo dua na tamata o rawa ni yaga ka vu ni veivakalougatataki vei ira tale eso. Vinaka vakalevu. Se toka ga kina noda vakasama, Vakatakila 18, tikina e 2, sa kaci ena domo levu sara ko koya ka kaya, sa bale ko Papiloni na koro levu, sa bale. Sa yaco me nodra itikotiko na tevoro kei na qara ni yalo velavela kece ga kei na qara ni manumanu vuka kece ga sa taosaosa vakasevaki. Tikina e 4. Ia kau a rogoca e dua tani tale na vosa mai lomalagi sa kaya, dou lako tani mai vua oi kemudou na noqu tamata, mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate. Amen. Wekani, se rogo tu ga na domo ni kaci ni Kalou, na tamata ni Kalou rai tiko mai qori, nanuma ira tamata ni Kalou ra talanoataki tiko qo. Era sega ni agilosi, era tamata ivalavala ca vakataki keda. Amen. Era vakaio kei na kaci ni veisureti ni Kalou. E mai yaco kina me ra tamata digitaki me vaka eda rogoca tiko na kedra italanoa nikua. Ke rawa ni cakava na Kalou vei Eparama, cakava tale vei ira eso, cava na kena dredre vua me cakava vei iko? Sa vo ga vei kedaru me daru vakaio ena vuku ni kaci ni veisureti e cakava tiko na Kalou vei kedaru. Neimami Kalou, Emeni. Vinaka vakalevu na itukutuku qo, ni qai vukei keimami, keimami vakaio kei na nomuni kaci. Emeni. Vakarautaki na bula oqo kei na siga ni na lesu mai kina. Vukei ira tale ga eso na taci keimami era sotava tu na dredre me ra kilai kemuni. Vakasukai keimami ena nomuni loloma, kauti keimami vata tale mai ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.